Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. သာသနာတော်နှစ် 2569 ခု ကောဇာသက္ကရာဇ် 1387 ခု တပေါင်းလဆန်း 13 ရက် စနေနေ့ ခရစ်နှစ် 28၊ 2 လပိုင်း 2026 မင်္ဂလာ နေ့လယ်ခင်း 4 နာရီ 47 မိနစ် အချိန်အခါသမယမှာ တိပိဋကပါဠိတော် အဘိဓမ္မာပိဋက ပဋ္ဌာနပါဠိ စာမျက်နှာ 24 ပိုဒ် 62။ Kusalaṃ dhammaṃ pariṃ kulo dhammo uppajjati āsevanāpaccayo. Kusalaṃ ekaṃ khandhaṃ pariṃ tayo khandhā, tayo khandhe pariṃ eko khandho, dve khandhe pariṃ dve khandhā. Akusalaṃ dhammaṃ pariṃ akulo dhammo uppajjati āsevanāpaccayo. Akusalaṃ ekaṃ khandhaṃ pariṃ tayo khandhā, tayo khandhe pariṃ eko khandho, dve khandhe pariṃ dve khandhā. Abyākaraṃ dhammaṃ pariṃ abyākaro dhammo uppajjati āsevanāpaccayo. Kiriyābyākaraṃ ekaṃ khandhaṃ pariṃ tayo khandhā, tayo khandhe pariṃ eko khandho, dve khandhe pariṃ dve khandhā. Kusalaṃ dhammaṃ pariṃ kulo dhammo uppajjati kammapaccayo. Kusalaṃ ekaṃ khandhaṃ pariṃ tīṇi, akusalaṃ dhammaṃ pariṃ tīṇi. Abyākaraṃ dhammaṃ pariṃ abyākaro dhammo uppajjati kammapaccayo. Vipākabyākaraṃ kiriyābyākaraṃ ekaṃ khandhaṃ pariṃ sannikkhaṇe payāla ekaṃ mahābhūtaṃ pariṃ tayo mahābhūtā payāla mahābhūte pariṃ cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ, kaṭattā rūpaṃ, uppādā rūpaṃ. Āsīñcañcaṭṭhānaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ pariṃ tayo mahābhūtā payāla mahābhūte pariṃ kaṭattā rūpaṃ, uppādā rūpaṃ. Kusaleca abyākareca dhammaṃ pariṃ abyākaro dhammo uppajjati kammapaccayo. Kusale khandhe ca mahābhūte ca pariṃ cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Akusale ca abyākare ca dhammaṃ pariṃ abyākaro dhammo uppajjati kammapaccayo. Akusale khandhe ca mahābhūte ca pariṃ cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Abyākaraṃ dhammaṃ pariṃ abyākaro dhammo uppajjati vipākapaccayo. Vipākabyākaraṃ ekaṃ khandhaṃ pariṃ tayo khandhā cittasamuṭṭhāne ca rūpaṃ. Tayo khandhe pariṃ eko khandho cittasamuṭṭhāne ca rūpaṃ. Dve khandhe pariṃ dve khandhā cittasamuṭṭhāne ca rūpaṃ. Paṭisannikkhaṇe vipākabyākaraṃ ekaṃ khandhaṃ pariṃ tayo khandhā kaṭattā ca rūpaṃ. Tayo khandhe pariṃ eko khandho kaṭattā ca rūpaṃ. Dve khandhe pariṃ dve khandhā kaṭattā ca rūpaṃ. Khandhe pariṃ hoto hoto pariṃ khandhā. Ekaṃ mahābhūtaṃ pariṃ tayo mahābhūtā, tayo mahābhūte pariṃ ekaṃ mahābhūtaṃ. Dve mahābhūte pariṃ dve mahābhūtā, mahābhūte pariṃ cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ, kaṭattā rūpaṃ, uppādā rūpaṃ. Kusalaṃ dhammaṃ pariṃ kulo dhammo uppajjati āhārapaccayo. Kusalaṃ ekaṃ khandhaṃ pariṃ tīṇi, akusalaṃ dhammaṃ pariṃ akulo dhammo uppajjati āhārapaccayo. Akusalaṃ ekaṃ khandhaṃ pariṃ tīṇi, abyākaraṃ dhammaṃ pariṃ abyākaro dhammo uppajjati āhārapaccayo. Vipākabyākaraṃ kiriyābyākaraṃ ekaṃ khandhaṃ pariṃ payāla. Paṭisannikkhaṇe payāla ekaṃ mahābhūtaṃ pariṃ tayo mahābhūtā payāla mahābhūte pariṃ cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ, kaṭattā rūpaṃ, uppādā rūpaṃ. kilesā dhammā parittaṃ abhiharantaṃ. Akusalesā kilesā dhammā parittaṃ cāgo dhammo uppajjati ārabbhissāya. Akusale khandhe ca mahabhūte ca parittaṃ cittaṃ uddhaṃ rūpaṃ. Kusalā dhammā parittaṃ kusalo dhammo uppajjati indriyābhissāya. Kusalā khandhā parittaṃ tīṇi. Akusalā dhammā parittaṃ tīṇi. Abyākatā dhammā parittaṃ abhiharantaṃ. Asaññasaññāna ekaṃ mahabhūtaṃ parittaṃ abhiharantaṃ. Indriyābhissāya kammābhissāya tadīsaṃ. Kusalā dhammā parittaṃ kusalo dhammo uppajjati jhānābhissāya. Maggābhissāya. Jhānābhissāyāpi maggābhissāyāpi hetubhissāya tadīsaṃ. Kusalā dhammā parittaṃ kusalo dhammo uppajjati sampayuttabhissāya. Kusalā khandhā parittaṃ sampayuttabhissāya ārammaṇābhissāya tadīsaṃ. Vippayuttabhissāya. Kusalā dhammā parittaṃ kusalo dhammo uppajjati vippayuttabhissāya. Kusalā khandhā parittaṃ tayo khandhā, tayo khandhe parittaṃ eko khandho, dve khandhe parittaṃ dve khandhā. Hoto vippayuttabhissāya. Kusalā dhammā parittaṃ abyākato dhammo uppajjati vippayuttabhissāya. Kusale khandhe parittaṃ cittaṃ uddhaṃ rūpaṃ. Khandhe vippayuttabhissāya. Kusalā dhammā parittaṃ kusalo ca abyākato ca dhammo uppajjati vippayuttabhissāya. Kusalā khandhā parittaṃ tayo khandhā cittaṃ uddhañca rūpaṃ. Tayo khandhe parittaṃ eko khandho cittaṃ uddhañca rūpaṃ. Dve khandhe parittaṃ dve khandhā cittaṃ uddhañca rūpaṃ. Khandhā hoto vippayuttabhissāya. Cittaṃ uddhaṃ rūpaṃ khandhe vippayuttabhissāya. Akusalā dhammā parittaṃ akusalo dhammo uppajjati vippayuttabhissāya. Akusalā khandhā parittaṃ tayo khandhā, tayo khandhe parittaṃ eko khandho, dve khandhe parittaṃ dve khandhā hoto vippayuttabhissāya. Akusalā dhammā parittaṃ abyākato dhammo uppajjati vippayuttabhissāya. Akusale khandhe parittaṃ cittaṃ uddhaṃ rūpaṃ. Khandhe vippayuttabhissāya. Akusalā dhammā parittaṃ akusalo ca abyākato ca dhammo uppajjati vippayuttabhissāya. Akusalā khandhā parittaṃ tayo khandhā cittaṃ uddhañca rūpaṃ. Tayo khandhe parittaṃ eko khandho cittaṃ uddhañca rūpaṃ. Dve khandhe parittaṃ dve khandhā cittaṃ uddhañca rūpaṃ. Khandhā hoto vippayuttabhissāya. Cittaṃ uddhaṃ rūpaṃ khandhe vippayuttabhissāya. Abyākatā dhammā parittaṃ abyākato dhammo uppajjati vippayuttabhissāya. Vipākābyākatā kiriyābyākatā ekakkhandhā parittaṃ tayo khandhā cittaṃ uddhañca rūpaṃ. Tayo khandhe parittaṃ eko khandho cittaṃ uddhañca rūpaṃ. Dve khandhe parittaṃ dve khandhā cittaṃ uddhañca rūpaṃ. Khandhā hoto vippayuttabhissāya. Cittaṃ uddhaṃ rūpaṃ khandhe vippayuttabhissāya. Paṭisandhikkhandhe vipākābyākatā ekakkhandhā parittaṃ tayo khandhā ghatattā ca rūpaṃ. Tayo khandhe parittaṃ eko khandho ghatattā ca rūpaṃ. Dve khandhe parittaṃ dve khandhā ghatattā ca rūpaṃ. Khandhā hoto vippayuttabhissāya. Ghatattā rūpaṃ khandhe vippayuttabhissāya. Khandhe parittaṃ hotu, hotu parittakkhandhā. Khandhā hoto vippayuttabhissāya. Hotukhandhe vippayuttabhissāya. Ekaṃ mahābhūtaṃ parittaṃ tayo mahābhūtā, tayo mahābhūte parittaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ. Dve mahābhūte parittaṃ dve mahābhūtā, mahābhūte parittaṃ cittaṃ uddhaṃ rūpaṃ ghatattā rūpaṃ uppādā rūpaṃ. Khandhe vippayuttabhissāya. Kusale ca abyākate ca dhammā parittaṃ abyākato dhammo uppajjati vippayuttabhissāya. Kusale khandhe ca mahābhūte ca parittaṃ cittaṃ uddhaṃ rūpaṃ. Khandhe vippayuttabhissāya. Akusale ca abyākate ca dhammā parittaṃ abyākato dhammo uppajjati vippayuttabhissāya. Akusale khandhe ca mahābhūte ca parittaṃ cittaṃ uddhaṃ rūpaṃ. Khandhe vippayuttabhissāya. Kusalaṃ dhammaṃ parittaṃ kusalo dhammo uppajjati attipaccayaṃ. Kusalaṃ ekaṃ khandhaṃ parittaṃ dveyo khandhā. Saṅkhittaṃ attipaccayaṃ sahajātapaccayaṃ parittaṃ. စာမျက်နှာ 28 ပိုဒ် 71။ Kusalaṃ dhammaṃ parittaṃ kusalo dhammo uppajjati nattipaccayaṃ. Vigatapaccayaṃ nattipaccayaṃpi vigatapaccayaṃpi ārammaṇapaccayaṃ parittaṃ. Kusalaṃ dhammaṃ parittaṃ kusalo dhammo uppajjati avigatapaccayaṃ. Kusalaṃ ekaṃ khandhaṃ parittaṃ dveyo khandhā avigatapaccayaṃ. Avigatapaccayaṃ sahajātapaccayaṃ parittaṃ. Ime dvividaṃ paccayā, tassāyaṃ tena vitaritabbā. Paccayānulomaṃ micchavādaṃ gaṇanāhetumūlakaṃ suttaṃ. Hetuyā nava ārammaṇe tīṇi, adhipatiyā nava anantare tīṇi, samanantare tīṇi, sahajāte nava aññamaññe tīṇi, nissaye nava upanissaye tīṇi, purejāte tīṇi, āsevane tīṇi, kamme nava, vipāke ekaṃ, āhāre nava, indriye nava, jhāne nava, magge nava, sampayutte tīṇi, vippayutte nava, atthiyā nava, natthiyā tīṇi, vigate tīṇi, avigate nava. Hetupaccayā ārammaṇe tīṇi, adhipatiyā nava anantare tīṇi, samanantare tīṇi, sahajāte nava aññamaññe tīṇi, nissaye nava upanissaye tīṇi, purejāte tīṇi, āsevane tīṇi, kamme nava, vipāke ekaṃ, āhāre nava, indriye nava, jhāne nava, magge nava, sampayutte tīṇi, vippayutte nava, atthiyā nava, natthiyā tīṇi, vigate tīṇi, avigate nava. Hetupaccayā ārammaṇapaccayā adhipatiyā tīṇi, anantare tīṇi, samanantare tīṇi, sahajāte tīṇi, aññamaññe tīṇi, nissaye tīṇi, upanissaye tīṇi, purejāte tīṇi, āsevane tīṇi, kamme tīṇi, vipāke ekaṃ, āhāre tīṇi, indriye tīṇi, jhāne tīṇi, magge tīṇi, sampayutte tīṇi, vippayutte tīṇi, atthiyā tīṇi, natthiyā tīṇi, vigate tīṇi, avigate tīṇi. Byālā. Hetupaccayā ārammaṇapaccayā adhipatipaccayā anantarapaccayā samanantarapaccayā sahajātapaccayā aññamaññapaccayā nissayapaccayā upanissayapaccayā purejātapaccayā āsevanapaccayā kamme tīṇi, āhāre tīṇi, indriye tīṇi, jhāne tīṇi, magge tīṇi, sampayutte tīṇi, vippayutte tīṇi, atthiyā tīṇi, natthiyā tīṇi, vigate tīṇi, avigate tīṇi. Byālā. Hetupaccayā ārammaṇapaccayā byālā, āsevanapaccayā kammapaccayā āhārapaccayā indriyapaccayā jhānapaccayā maggapaccayā sampayuttapaccayā vippayuttapaccayā atthipaccayā natthipaccayā vigatapaccayā avigate tīṇi. Byālā. Hetupaccayā ārammaṇapaccayā byālā, purejātapaccayā kammapaccayā vipākapaccayā āhāre ekaṃ, indriye ekaṃ, jhāne ekaṃ, magge ekaṃ, sampayutte ekaṃ, vippayutte ekaṃ, atthiyā ekaṃ, natthiyā ekaṃ, vigate ekaṃ, avigate ekaṃ. Byālā. Hetupaccayā ārammaṇapaccayā byālā, purejātapaccayā kammapaccayā vipākapaccayā āhārapaccayā indriyapaccayā jhānapaccayā maggapaccayā sampayuttapaccayā vippayuttapaccayā atthipaccayā natthipaccayā vigatapaccayā avigate ekaṃ. Gaṇanāhetumūlakā. Ārammaṇādi dukkhāni. Ārammaṇe ṭhitena taṃpattāpi neva paññeya. Ārammaṇapaccayā hetuyā tīṇi adhipateyyā tīṇi paññāya āvakkhate tīṇi paññāya. Adhipatipaccayā hetuyā nava ārammaṇe tīṇi paññāya āvakkhate nava paññāya. Anantarapaccayā samanantarapaccayā hetuyā tīṇi paññāya āvakkhate tīṇi paññāya. Sahajātapaccayā hetuyā nava paññāya. Aññamaññapaccayā hetuyā tīṇi paññāya. Nissayāpaccayā hetuyā nava paññāya. Upanissayāpaccayā hetuyā tīṇi paññāya. Purejātapaccayā hetuyā tīṇi paññāya. Āsevanapaccayā hetuyā tīṇi ārammaṇe tīṇi adhipateyyā tīṇi anantare tīṇi samanantare tīṇi sahajāte tīṇi aññamaññe tīṇi nissaye tīṇi upanissaye tīṇi purejāte tīṇi kamme tīṇi āhāre tīṇi indriye tīṇi jhāne tīṇi magge tīṇi sampayoge tīṇi vippayoge tīṇi atthiyā tīṇi natthiyā tīṇi vighate tīṇi avighate tīṇi āsevanamūlake vipākaṃ natthi. Kammapaccayā hetuyā nava paññāya. Vipākapaccayā hetuyā ekaṃ ārammaṇe ekaṃ adhipateyyā ekaṃ anantare ekaṃ samanantare ekaṃ sahajāte ekaṃ aññamaññe ekaṃ nissaye ekaṃ upanissaye ekaṃ purejāte ekaṃ kamme ekaṃ āhāre ekaṃ indriye ekaṃ jhāne ekaṃ magge ekaṃ sampayoge ekaṃ vippayoge ekaṃ atthiyā ekaṃ natthiyā ekaṃ vighate ekaṃ avighate ekaṃ vipākamūlake āsevanaṃ natthi. Āhārapaccayā hetuyā nava paññāya. Indriyapaccayā hetuyā nava paññāya. Jhānapaccayā hetuyā nava paññāya. Maggapaccayā hetuyā nava paññāya. Sampayuttapaccayā hetuyā tīṇi paññāya. Vippayuttapaccayā hetuyā nava paññāya. Atthipaccayā hetuyā nava paññāya. Natthipaccayā hetuyā tīṇi paññāya. Vighatapaccayā hetuyā tīṇi paññāya. Avighataṃ dukkhaṃ. Avighatapaccayā hetuyā nava ārammaṇe tīṇi adhipateyyā nava paññāya natthiyā tīṇi vighate tīṇi. Ekekaṃ paccayamūlakaṃ kātuṃ na sesā yaṃ tena gaṇetabbāti anulomaṃ.